Oh, ano yun? Pagkakalamig. Taratagin tayo. Okay. Thailand. Ano ba? Tagay. Taratagin tayo. Oh, tara, tagay tayo. Red horse. Red horse. Yeah. Oh, Okay. okay. Kilala niyo ako? Ayun na. Ayun na. Bakit tanga? Aray, sakit. Brad, sabi namin Koreano. Ha? Sabi namin Koreano. Narinig ko mukha akong tanga. Bakit tanga? Ang sakit. Totoo. Ah. Oh, hell no. Get your ass on, boy. Angeles City, uy! Angeles Yamo! Uy, taga-Angeles ka? Yes. Kapampangan ka? Yes. Taga-Nao ka rin ko? Pagkakalamig. Oh my God! Kotot krap. Sawadee ka. Mario Malu. Mario Malu. Mario Malu. Mario Malu. Hey. I love him. I love Mario Malu. Yes! Thailand, let's go. Naglalakad. Oh, ano yun?